Ond mae'n braf iawn gweld ambell un ohonoch chi yn ymuno fo ni eto, a chroeso mawr i chi nôl ar gyfer yr ail sesiwn Llun mewn Llinell yma, gyda ni yn e-sgol, fi, Hugh Davies, a yn amlwg, da chi'n gweld, da ni yn cael cwmni Eurig Salisbury a Mererid Hopwood unwaith eto. Da ni'n diolch yn fawr iawn am hynny, diolch yn fawr iawn i chi. Just cyn i ni ddechrau te, un peth bach, mae'n debyg bod ambell un yn cael trafferth efo'r chat neu'r sgwrs yn ystod y sesiwn wythnos diwetha. Os di hynny'r un peth unwaith eto wythnos yma, mae croeso i chi yr un negeseuon drwy'r Q&A hefyd. Felly os ydych chi'n cael trafferth efo'r chat, mae'r Q&A ar gael hefyd. Neu wrth gwrs, fel wythnos diwetha, fedrwch chi godi llaw rhithiol drwy glicio'r botwm na sy'n edrych fel high five neu 5 uchel ar frig y dudalen. Ond ar hynny te, diolch yn fawr iawn Eurig am yr Erydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Reit, wel, na i geisio rhannu'n sgrin, achos y peth cyntaf ni moyn wneud ydy gweld faint i ni'n cofio ers wythnos diwetha. Felly, os wasgai'r botwm hwn fan hyn, dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn bosib. Eurig, dwi'n stuck screen mewn system audio recording. Wedi efe? Mae yna broblem fan hyn o bosib, ffrindiau. Na, dwi'n meddwl bod hwnna'n iawn. Meter falle. Dwi ddim yn gwybod, dwi wedi cael cyfrifiadur newydd. Na, dyma ni. Popeth yn iawn. Gret. Phew. Ydych chi'n gweld hwnna, bobl? Ydyn? Da iawn, o'r gorau. Bwrw ni mal. Wel, i ni dal yn Aberystwyth, a dweud y gwir, mae'n gymylog pan mae dewis i Gerfyrddin bore yma, oedd hi'n braf. Ond dyna ni, cwmwl sydd yma, gobeithio bod hi'n braf lle bynnag i chi yng Nghymru. Ac erbyn hyn, mae'n 19 o Fehefin, wythnos gyfan wedi hedfan heibio. Ydych chi'n gallu cofio wythnos diwetha, fuon ni'n edrych ar luniau ac yn edrych drwy'n synhwyrau ni. Dych chi'n gallu cofio fuon ni nid yn unig yn gweld y coed, ond fuon ni'n aroglu yr halen yn y môr, ac Eurig, beth arall fuon ni'n neud? Fuon ni'n clywed pethau? Wyt ti'n gallu... Clywed adar, dŵr yn pasgu, bob math. Da, iawn, wnaethon ni flasu rhywbeth? Ti'n cofio rhywbeth wnaethon ni flasu? Flasu, wel, halen y môr, fi'n cofio hwnna'n cael ei... Do. Ac yn cyffwrdd, o'n i'n gallu teimlo'r blawd yn llifo. Felly, pob math o synhwyrau'n cael ei deffro wrth bod ni'n edrych ar y lluniau. A fi o'n i'n dysgu am y triciau sydd gan bob bardd yn ei fag. Byddwch chi'n gweld Eurig Salisbury yn cerdded ar ryw sach bach ar ei gefn, ac yn y sach honno mae yna arfau pwysig fel y gallu i gyflythrennu ac i odli. Nawr, wythnos diwetha, o'ch chi'n wych iawn ar yr odli, ond nes i'ch dal chi, dwi'n meddwl, yn Eurig, gyda'r cyflythrennu. Do. Weithiau, o'ch chi eisiau cyflythrennu, o'ch chi eisiau odli lle cyflythrennu oedd yn gywir. Cyflythrennu yw pan mae y cytseiniad, ydych chi'n clywed syner geiriau, tua dechrau'r geiriau fel arfer, yn rhywun pethau gilydd, a mae'r odl mewn gwirionedd ar y diwedd, a siarad yn fras fan hyn. Felly dwi'n mynd i roi Eurig ar brawf yn gyntaf. Dr Salisbury, dewch â gair sydd yn odli gyda glas. Glas, nawr te. Dwi'n hoffi gweld y lliw glas pan fyddai'n mynd mas. Da iawn! Glas a mas. Mae Tara wedi meddwl am ateb. Mr Davies, ydych chi'n gallu gofyn beth ydy cwestiwn Tara? Mae wedi codi'ch llaw, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, ie. Bras. Bras, ie, gwych. Ardderchog. A cras hefyd. A hefyd cofiwch, ffrindiau, allwch chi gael geiriau hirion, rhai hir sydd yn odli gyda glas. Dim rhaid i'r geiriau gael yr un union, rhywun faint o geiriadau. Felly dwi'n mynd i ofyn i Eurig nawr, tybed wyt ti'n gallu meddwl am air hir sy'n odli gyda glas? Wel, wedi gwir, mae'n waith i wedi wneud eisoes gan Marged. Fi'n gweld bod yna rai yn rhoi yn y chat fan hyn eiriau sy'n odli'n berffaith. A mae'r un sy'n gan Marged, addas. Mae fe'n addas iawn. Addas. Da iawn, Marged, am ei chymwynas.
Mae hwnna hefyd yn odli gyda glas. Ond dwi'n mynd i fynd nôl i'r gair glas nawr. A dwi'n mynd i roi eirig ar brawf. Tro yma, dwi ddim eisiau chi odli, dwi ddim eisiau i chi odli o gwbl. Dwi eisiau clywed gair sydd yn cyflythrennu gyda glas. Dwi'n mynd i weid... Dwi'n newid fel cinio. Ges i chili con carne. Be oedd e? Ond gwledd. Gwledd. Da iawn, mae gwledd a glas yn cyflythrennu. A mae gan criw Tara eto rhywbeth i gyflythrennu gyda gl, dwi'n meddwl. Dewch. Pwy i chi bobl? Godidog yn neis iawn. Ti wedi clywed y G ar dderchog. Nawr te, her i ti Tara. Wyt ti'n gallu meddwl am rhywbeth sydd gyda'r L hefyd. Gl, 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 gl. O, fel glyg, glyg, glyg. Efe dŵr glas, glyg, glyg, glyg. Beth ydych ti, Tara? Beth ydych chi bobl? O, mae Zoe di neidio mewn? Glydiog. Glydiog ar dderchog. A nawr newn ni fynd nôl i'r ail air na oedd gan Eurig, sef maes. Fe oedd Eurig yn gweld bod glas a maes yn odli. Eurig, wyt ti'n gallu meddwl am rhywbeth sydd yn cyflythrennu gyda maes? Wel, ydw. Nawr te. Y gwrthwyneb i maes. Sef? Mewn. Mewn a maes yn cyflythrennu. Ar dderchog. Reit, na i daflu un atach chi nawr. Cwestiwn i chi. Allan o'r tri hyn, pa ddau sy'n odli a pa ddau sy'n cyflythrennu. Felly dwi'n mynd i ddweud coeden, deilen a cap. Be sy'n cyflythrennu a be sy'n odli? So, mynd eisiau dweud, mae gyda ni coeden, deilen a cap. Anya wedi rhoi llaw fyny fan hyn. Dyr ymlaen, Anya. Efo'r odli, be oedd yr un ola, sori? Cap. Ti'n modd fel rhyw het bach i chi'n gwisgo ar eich pen? Felly y tri gawson ni oedd coeden, deilen a cap. A mae dau yn cyflythrennu a mae dau yn odli. Ie, dyr ydi. Efo'r coeden gwefren i odli. O, ti di roi rai newydd i fi. Special. Da iawn. Ti eisiau rhoi rhywbeth i gyflythrennu gyda coeden? Sgynna ni ddim, sori. Ddim eto, o'r gorau. Eurig te, mas o'r triawd yna nawr te, coeden a deilen a cap. Pa ddau sy'n odli a pha ddau sy'n cyflythrennu? O, dyna ni. Mae hwnna bach o bos i chi nawr. Mae fe'n bach o bos, yn dweud. Dyna ni deilen a coeden yn gorffen gydag N. Felly dwi'n meddwl mae'r ddau air yna yn odli. Ond ar ran cyflythrennu wedyn, edrych ar ddechrau'r gair. Wel, coeden a deilen na dyn nhw ddim yn cyflythrennu. Ond mae yna air arall yna, wrth gwrs, sef cap. Felly mae C a C fyna, felly coeden a cap. Dyna sy'n cyflythrennu, siawns. Wel, ar dderchog, felly fi o'n i'n ymarfer tipyn o'r triciau hynna, ni wedi sôn yn barod am y synhwyrau. Bydd ysgon ni hefyd, yn aml iawn, pan ni'n sgwennu cerddi, i ni'n gweld bod ni'n torri geiriau o'r llinellau, nid yn pentyrru geiriau. Mae eisiau meddwl yn ofalus am bob gair, a dyna pam mae llinellau mewn cerddi fel arfer yn eitha byr o'i cymharu a llinellau mewn stori dwedwch. Nawr her i chi, mae hwn yn chydig bach yn anodd. Beth yw delwedd? Ydych chi'n gallu meddwl am air arall sy'n debyg iawn i delwedd? O, mae'r rhydian wedi codi law. Dyr ydi'r rhydian. Llun. O, special. Reit, symudwn ni mlaen. Chi gofio hwn, welon ni'r aderyn bach yma yn hedfan, ac yn y cefndir, o'ch chi bron yn gallu dyfalu bod dail yno, edrych ydy bach fel darnau bach o olau, neu falle gemau emrall neu rhywbeth. A wedyn o'n i'n gweld yr aderyn a'i adenydd, ac o'n i'n gweld y blwch bach pren yma, tu bach twt yr aderyn. A chi'n cofio, fe wnaethon ni ddisgrifio'r llun. Dyma lun o aderyn bach yn hedfan yn yr awyr, gyda'i adenydd ar led, gyda bocs bach na thu ar y chwith a dail y goed ar y dde. Wel, da iawn, ond beth oedd y broblem?
Ddim yn swnio fel cerdd, a mae fe'n hir. Mae'n rhy hir, a dwi ddim yn swnio fel cerdd. Eurig, hoffa ti ddarllen beth oedd y cynnig gafon ni wedyn? Wel, aderyn bach, agorad a denydd, ti bron adre. Ie, ac os rhywun ohonoch chi, y disgyblion sydd ar yr alwad hon, yn gallu cofio beth oedd yn special i ni wedi ymarfer yn barod, oedd aderyn bach, agora, dadenydd, ti bron adre. Pam o'n i wedi dewis yr union eiriau hyn, tybed? Be sy'n special am y geiriau yma? Be sydd yn ei cysylltu nhw? Pwy sydd wedi dod mewn? Ie, mae Ania wedi cael llaw. Ania, dyr ydi. Maen nhw'n cyflythrenu. Pa rai? Ardderchog. Ti eisiau enwi'r rhai sy'n cyflythrenu? Ti eisiau angen nhw? Aderyn, agora a adenydd. Gwych, ac un bach arall. Ffantastig. A wedyn, ar ôl edrych ar y cyflythrenu, wnaethon ni'n neud rhyw fersiwn bach arall. Titw tir dadre, mae'n amser te. A beth oedd gyda ni fan hyn oedd yr odli hefyd. Felly, beth am mae H. Williams o Ysgol Pen Baras eisiau dweud rhywbeth am hwn? Dire? Mae'n cyflythrenu hefyd. Ydi. Odli hefyd. Gwych, ti eisiau dweud pa eiriau o fewn y ddwy linell bach honna sydd yn cyflythrenu a pha rai sy'n odli? Titw, Ie. tir a te, Oh, adre a te. adre te'n odli, ac mae adre ac amser yn cyflythrenu hefyd. Felly mae hwnna'n ddwys iawn, a mae wedi pacio'n dyn at ei gilydd, a mae llawer o dŵls fyna ar waith, yn dos e. Wel, byddwch chi'n cofio'r rhain, achos chi sgwennodd nhw, oedd gwallt, gwrach a cawod, cawr, a drychwch be mae Eurig a fi wedi wneud, i ni wedi hwpo, wedi ychwanegu dwy linell bach arall at rai o'r rhain. Gwallt, gwrach, cawod, cawr, amser y molchi i bawb yn awr. Wel, diolch yn fawr i chi. A wedyn, ar rhythm gwahanol, clywed y tonnau'n torri, blasu'r halen, teimlo'r ewyn yn oeri, gwyn fel y galched. Ych chi'n gwybod beth ydy ewyn? Eurig, wyt ti'n gwybod beth ydy ewyn? Wel, ewyn, fyswn ni'n dweud yw'r peth gwyn hwnnw sydd ar don, sydd ar flaen y don fel arfer. Byddwn ni'n cytuno. Ydy Branwen Roberts yn cytuno? Ie, ffwm. Ffwm yn Saesneg, ie. Felly dyna i chi, mae'r llinellau bach yna gyda ni gyda'i gilydd, a wedyn yr un ola, blawd yn arllwys i'r pair heb orffwys, pobi bara cyn dawr geia. A mae'r llun bach hwnna sydd gyda ni, oedd rhywun wedi gweld y pistill yna, y dŵr yn rheadru dros y graig fel blawd yn arllwys. A pair wrth gwrs ydy gair am sosban enfawr o fawr, crochan mawr. A beth ych chi'n neud gyda blawd? Ond pobi bara. A beth ych chi'n neud gyda chawod? Ond cawosh bach golchi, amser golchi. A tybed i ba lun oedd clywed y tonnau'n torri, blasu'r halen, teimlo'r ewyn yn oeri, gwyn fel y galched. Chi'n cofio, oedd na lun gyda ni tua diwedd yn cyfres ni. O, mae yna rhywun, Ysgol Pen Baras wedi codi law. O, ac wedi diflannu. Oedd llun gyda ni o'r môr a'r haul yn machlyd, a dwi'n meddwl falle gyda hwnnw oedd y llinellau yn mynd. Reit, wel nawr dwi'n oedi, achos dwi'n gobeithio bod rhai o'noch chi wedi ymateb i her wythnos diwetha. A tybed, ydych chi wedi ffindo lluniau i ni? Felly fi ddadrannu fy sgrin i yn y gobeith y bydd rhywun yn gallu dangos eu lluniau nhw i ni. Waw! Eurig. O, cofyn, mae wedi dod lan. O, waw. Be sy'n gyda ti? Wel, dwi'n gwybod beth sy'n dod i'n feddwl i fan hyn. Os gan rhywun, dwi'n mynd i gynnig morgrig yn y môr. Os rhywun arall a gallu dod â 2 air bach neu 2 neu 3 gair sydd ddim yn gweud dyma lun o lawer o bobl ar fi'n dechrau rasio ar gefn beics. Dwi'n cymryd mae ar gefn beics maen nhw. Dewch, os rhywun yn gallu dod â 2 air falle sy'n odli,
Neu ddau air sy'n cyflwythrenu, dwi wedi cynnig môr a morgrig. A dwi'n mynd i ofyn i Eurig i odli rhywbeth i fi nawr. Wff. Gen i weld nawr. Peth amlwg chi'n methu gweld yw'r beics wrth gwrs. Maen nhw na ar ole. Ydyn. Chi'n cymryd gan y tawl maen nhw na. Chi'n methu gweld e. Byswn ni'n mynd am gair beic. Beth sy'n nodi gyda beics gwneud nawr? Mynd am heic ar feic. Mynd ar heic ar gefn beic ardderchog. Nawr dyma dwylo di codi a dwi di colli trac. Felly mae rhaid i rywun fy helpu i nawr. Pwy ni'n mynd i alw? Weld Rhydian Frampton fan hyn, dyna yr enw dwi weld. Beth sy'n gen ti, Rhydian? Dwi ddim yn gallu dy glywed i Rhydian. Ti di sgrifennu rhywbeth yn y chat? Dechrau'r daith difarus. Ardderchog. Dechrau'r daith. Diwrnod difyr. Wel, rhywbeth fel yna yn ardderchog. A ti di cyflwythrenu dwbl fyna. Rhywun arall, diolch i ti. Dwi'n gweld rai fan hyn ar y chat. Dewch. Tonnau o ddigwyr yn llifo mewn ras. Fel delwyn. Nawr te, mae hwnna'n hyfryd. Tonnau o feicwyr yn llifo mewn ras. Ti fas. Coch melyn pink, rhywbeth a glas. Coch melyn pink, oren a glas. Da iawn. Gwych. Ni gymryd un cynnig arall ar hwn. Dwi'n gallu gweld enw Efa sy'n lan fyna. Efa. Os na Efa gyda ni? Wel, dyna braf fydde cael cwrdd â chi go iawn drwy ddwrnod, ynddo fe? Am y tro, os na Efa fyna'n rhywle? Oes, dwi'n gweld Efa'n wafio fan hyn, ond gei di ddad-fiwtio Efa mwyn ateb os licio di. Helo. Helo. Beth dy ti, Efa? Lliwgar a bywiog. Lliwgar a bywiog. Ardderchog. Eurig, ydych chi eisiau odli hwnna i fi? Lliwgar a bywiog. Bywiog, beth sy'n nodi fel bwy bywiog? Beth y byti un llif cyhyrog? Fydda ni'n dychmygu bod y boes a'r merched rhain i gyd a chyhyrau mawr yn sicr yn eu coesau nhw. Bydda ni'n dychmygu. Gwych, os llun arall neu fod dim ond un llun ddaeth? Wel, fi wedi gweld yn y chat yna, bod Gwen Williams wedi rhoi. Be mae wedi rhoi? Wel, llun o lan y môr, glas hyfryd. Oedd yna fe ar y sgrin? Reit. Be wedwn ni fan hyn? Dwi'n mynd i weid... Be wedwn ni fan hyn? Pedol o ddŵr a cheffyl. A cheffylau, rwy'n siŵr. Maen nhw'n dweud bod yna geffylau yn marchogaeth y tonnau, yndyn nhw. Yr ewin gwyn, ni'n ôl gyda'r ewin. A mae'n edrych i fi fel pedol. Ydych chi'n gwybod beth ydy pedol wrth yn hadcu yn of? Yn Saesneg, blacksmith, a beth mae gof yn neud, ond neud sgidiau bach i geffylau. A ni'n galw'r hynna'n bedol, felly mae siap fel yna fel pedol. Pedol o fôr, pedol o ddŵr a cheffylau, rwy'n siŵr. Reit. Eurig, ydych chi wedi gallu ymateb? Wel, be fi'n gweld fan hyn yw bai. Reit. Yn y bai, mae'n mwynhau. Yn y bai, mae'n mwynhau. Hyfryd iawn. Ie, mae bron yn amser gwyliau, ynddo i? Reit, os yna gynigion gyda ni gan yn disgyblion ardderchog ni, os cael ddweud. Dewch. Ie, pwy bynnag sy'n sibrwd, gwedwch yn uchel. Mr Davies, ydych chi'n gallu helpu ni? Mae gennym ni Lydia Ward ei llaw wedi codi. Dyr ymlaen, Lydia. Mae wedi diflannu rwan. Felly, ewn ni'n ôl at Efa Owen. Dych chi wedi codi llaw eto. Dych chi eisiau ateb? Helo. Helo. Cer amdani, Efa. Dinas a môr las. A ti di odli? Dinas a môr glas. Ardderchog. Reit, llun bach arall te, os agos cynnig arall gyda ni? Branwen. Branwen, dyna di am y dŵr, dyna di am y môr te, cyn bod ni'n symud ymlaen. Dwi'n bach da?
Neu Rhydian Frampton. Faint o luniau si? Ti'n o be newn ni nawr, ni'n mynd i gael un ymateb neu ddau ymateb ar y mwyau i bob llun fel bod ni'n gallu symud mlaen i ddysgu rhywbeth newydd, ond diolch i chi bobl, mae rhaid yn special. Reit, un llun bach tôn o'r te, faint o luniau si? Reit. O, reit, dafad. Sori, na i symud ymlaen. Da ni wedi cael y ddafad. Dwi'n mynd siŵr iawn gan pwy mae hon wedi gyrru fewn. Am y cyntaf, pwy sy'n eisiau dweud rhywbeth am y ddafad? O, Ruby yw'r cyntaf. Dyna di, Ruby. Defaid dyreidus. Ie, a dwi'n siŵr bod nhw'n ddireidus. Defaid direidus. Ydy Eurig yn gallu odli hwnna i orffen i ni? Direidus, Dafad direidus yn chwilio am rhywbeth melys. Chwilio am rhywbeth melys. Mae amser pwdin ar y ddafad na. Gwych, llun arall? Oedd llun arall gyda ni? Oedd na ryw, beth am hon? Beth am y ddelwedd hon? Beth am y llun hwn? Sgan rhywun syniad? Mae'n bwrw glaw, dwi'n meddwl Ania. Beth am griw Ania? Mae yna lot o geir yn disgwyl i basio. Ti'n iawn, ti'n gallu rhoi hwnna, ti'n gallu dod â hwnna ti gilydd i fi mewn rhyw ffordd? Ceir mewn dinas prysur. Da iawn, mae hwnna'n welliant. Ceir mewn dinas prysur, pawb yn y byd ar rythr. A rhywbeth fel yna falle gallwn ni ddweud. Da iawn. Ydy Ruby wedi codi llaw neu ydy hwnna yn styc ers tro diwetha? O! Mae gennym ni Zoe. Zoe, dyna di. Lliwiau'r dyfodol yn sgleinion wyllt. Wel, Zoe, mae hwnna'n dda. Lliwiau'r dyfodol yn sgleinion wyllt. Mae hwnna'n dechrau stori arswyd, dwi'n meddwl. Da iawn. Llun nesaf, sgolwch yn dda? O, dyna lun hardd. Hwn ydy'r ola. Mae hwnna'n hardd iawn. Wel, dwi'n hoffi hwnna. Os gan rywun gynnig, a cheisio dod â geiriau at ei gilydd sydd yn allan odli neu'n cyflythrennu, Tara di codi llaw. Goleuni godidog. Goleuni godidog. Ie. Mewn drych sgleiniog. O'n i di odli. Pwy arall? Ania? Sori, nath ddim trio pwyso fo. O, pe becso, mae hwnna'n digwydd yna. Dwi'n meddwl bod gennym ni dim bach o un. Cymon te, dyra fe, dyra di. Dŵr yn disgleirio mynyddoedd yn... Dwi'n yn siŵr. Beth am morio? Dŵr yn disgleirio mynyddoedd yn morio. Achos mae'r mynyddoedd, fel pe bydden nhw yn y dŵr. Wel, mae hynna'n dda. Diolch yn fawr iawn i chi. Reit, awn ni nôl nawr, a na i geisio dangos mwy. Dyna ni. Wel, diolch i chi am ymateb mor arbennig i'r hynna. Wel, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn. Dwi'n rhyw feddwl bod y cwestiwn hwn yn weddol syml i chi. Sef, beth yw sillafau? Sillafau ydy llawer, a mae un yn gallu bod yn sill neu'n sillaf. Felly allwn ni ddweud sill neu sillaf, sdim gwahaniaeth. Mae'r ddau yn golygu un o sillafau. Os rhywun yn gwybod yn barod beth ydy sillafau, os rhywun yn gallu esbonio beth yw sill neu sillaf. Cwestiwn bach, dwi'n siŵr digon hawdd i chi bobl ddeallus. Rhywun yn mentro ateb? Dwi'n meddwl bod llaw Branwen, dwi'n meddwl Branwen di'r ein. Dyre Branwen? Syllable. Syllable yn Saesneg, ia. Ti'n gallu esbonio? Chi'n rannu gair. O, Ffordd ych chi'n rannu gair. ardderchog. Wen dydoddill. Y ffordd i chi'n rhannu gair yn union. Felly byddech chi'n dweud, enghraifft, fy enw i Mererid. Mererid. Mae gair sillaf yn fy enw i. Beth amdano ti, Eurig? Faint sydd gyda ti? Dwi'n meddwl mae dwy sillaf sy'n fe enw i, sef eir ig. Eir ig.
Ie, dim ond, mae gen i un yn fwy na ti. Oes. Nawr te, da iawn. Felly, nawr te, dwi'm yn gwybod ydych chi'n gallu gwneud yr gêm na pan o'ch chi'n rhywsut neu gilydd drwy ryw hyd a lledrith oedd y geiriau yma yn ymddangos ar yw sgrin. Falle bod hwnna ddim yn mynd i weithio'n hawdd, ond dwi'n rhoi eiliad i chi nawr, neu falle gweiddi allan yw'r ffordd orau ar y pwynt yma. O'r holl lefydd yma yng Nghymru, pa rai o'r enwau hyn sydd â dim ond un sillaf? Am y cyntaf i weiddi mas. Pors! Plwm. A plwmp. Ardderchog. Sawl un sydd â 2 sillaf? Ie, plwmp a porth. Bangor. Tre coi! Caerdydd. O, dwi'n meddwl chi wedi gweud ardderchog. Bangor. Pors. Gwych. Sawl un sydd â Abertawe. 2 sillaf? Bangor. Chwa be, gai awgrymu, falle'n hytrach na gweiddi allan bod ni'n ysgrifennu nhw yn y sgwrs. Mae Mr Davies yn mynd i wneud Sori, dwi'n sbwylio'r hwyl. O'r gore, dewch, ewch at, a sgwennu tair, mae hwnna'n greulon. Sgwennwch yn y sgwrs te y geiriau sydd â 2 sillaf. Felly ni'n gwybod dim ond un yn plwmp, un yn porth, 2 yn Bangor, neu 2 yn Mangor, 2 yng Nghaerdydd, 2 yn Hwlffordd. Beth am y rhai sydd â 2? Caernarfon. Caernarfon, da iawn. Nesa? Brynedlwys. Da iawn. Un arall? Trefynwy. Trefynwy a Pwllteri, glywais i rhywun yn sibrwd. Derry. O, reit. Hold the boat, Davy John. Sawl un sy'n Aberteifi? Eurig, sawl un sy'n Aberteifi? Wel, fi gweld ambell un yna chi'n clapio fan hyn. Aberteifi. Peder sy'n llawn. Mae 4 yn Aberteifi. Sawl un sydd yn Abertawe? 4, da iawn. Ag dyma ni'r atebion i chi o'r gorau. Efe rhywbeth fel hyn o chi wedi cael, na beth oed bod yr aber sy'n gyd yn 4. Abertawe, Aberystwyth, Aberteifi, Abergele, a 2 wedyn fyna. Ond byddwch chi'n gweld yn y tabl yma ein bod ni wedi lliwio un darn o'r geiriau yma gyd gyda rhyw blob mawr glas, ac ar ôl hwnnw i ni'n mynd nesaf. Achos fyna, ffrindiau, mae beth i ni'n galw yn Gymraeg yn yr acen. A hwn ydy un o eiriau pwysig y dydd, yr acen. Welwch chi? Fan hyn i gyd, mae'r acen. Wel, beth mae hwnna'n i olygu? Drychwch chi ar y gair tarw. Nawr dyma gwestiwn, Eurig, sut i ni'n dweud y gair hwn yn naturiol? Ydyn ni'n gweud tarw, neu ydyn ni'n gweud tarw? Pan ni'n siarad Cymraeg. Wel, mae'r ail un fyna yn sowndio fel tarw ti'n bach. Ond dim byd fel na fi'n dweud y gair. Dwi'n dweud tarw. Fel na, bysa ti'n mynd lawr ar y ta a lan ar y rw. Tarw. Da iawn, dyma air arall i ni te, llygoden. Nawr te, pan ni'n siarad Cymraeg, ydyn ni'n dweud llygoden, ydyn ni'n dweud llygoden, neu ydyn ni'n dweud llygoden? Dr Salisbury, sut ni'n dweud y gair hwn yn Gymraeg? Os ydych chi'n siŵr, peth gorau wneud yw gweud e to, teimlo'r gair yn eich ceg a gwrando arno. Llygoden. Llygoden. Mae hwnna'n swnio'n od iawn. Na, ddim hwnna yw e. Dim hwnna. Llygoden. Llygoden. Ie, mae hwnna'n swnio'n lot gwell. Na ni jyst checio'r un ola. Llygoden. Wff. Llygoden. Na, mae hwnna'n swnio'n od hefyd. So mae'r rai mae'r ail un yw e. Llygoden. A welwch chi, da iawn, chi wedi cael nhw'n iawn, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn cytuno. Tarw. Llygoden.
A beth i ni'n galw y darn yna, lle mae holl bwyslais ein dweud ni yn glanio arno fe, ond, Eurig? Yr acen. Yr acen. Yr acen. Hwna ydy yr acen. Tip bach i. Dwi'n sibrod o'n. Fel arfer yn Gymraeg, mae'r acen yn glanio ar y sillaf olaf ond un. A chi'n be, mae gair bosh iawn gyda ni am y sillaf olaf ond un yn Gymraeg. A dwi'n meddwl bod e'n air doniol iawn. Y gair ydy goben. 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 Ond dim eisiau chi boeni gormod am hwnnw heddiw. Felly, checio, yn y gair tarw, ydych chi'n cytuno mai dwy sillaf sydd yn tarw? Pawb yn hapus? Tarw, cytuno? Pa un o'r sillaf olaf ond un? Pa un o'r sillaf olaf, mae'n drwg gen i? Rw. Felly'r sillaf olaf ond un ydy ta. A fyna oedd yr acen. A'r un peth am llygoden. Tair sillaf. Y sillaf olaf yw en. A'r sillaf olaf ond un ydy od. A dyna lle oedd yr acen. Felly ni wedi dysgu llawer o bethau fan hyn nawr yn gyflym iawn. Ni wedi dysgu bod y gair acen yn air pwysig i ni pan i ni'n barddoni yn Gymraeg. Ni wedi dysgu bod bob gair ag un man arbennig lle mae yna bwyslais a dyna beth i ni'n galw yn acen. A ni wedi dysgu yn afal iawn mae'r acen ar y gair olaf ond un, ar y sillaf olaf ond un. Ond nid bob tro. Reit, gyda'n gilydd nawr, dyma i chi restr enwau. Nawn ni smalio bod Eurig a finne yn dysgu dosbarth o blant gyda'r enwau yma. Gareth, Geraint, Mari, Delyth, Angharad, Steffan, Rhiannon, Llywelyn a Catrin a Siwan. A dwi eisiau chi gyda'ch ffrindiau nawr yn y grŵp, dwi eisiau chi yn dawel bach wrth eich gilydd, ddweud y geiriau hyn yn uchel, ac eisiau meddwl, wel, tybed ble mae'r acen. Enghraifft, Eurig, nawn ni wneud yr un cyntaf i chi. Eurig, ai Gareth fysa ti'n dweud, neu Gareth? Gareth neu Gareth? Ar un cyntaf i fi. Gareth. Da iawn. Hwna sy'n gywir. Felly nawn ni fod yn dawel nawr am hanner munud bach a gallwch chi roi'ch meic ar y myd a sgwrsio d'ch gilydd a meddwl lle mae'r acen. A chi'n gwybod beth dwi'n neud? Dwi ddim yn gwybod os ych chi'n gallu ngweld i nawr. Ond pan dwi'n stuck a ddim yn siŵr, dwi'n hoffi sefyll ar fy nhraed a meddwl, angharad. A meddwl, tybed lle nes i blygu fy mhengliniau. Angharad. Ie, ar yr ar yn y canol. Dyna lle mae'r acen. Canolbwyntio fan hyn. Dyna'r Chydig bach hefyd, da iawn. Dyna'r ffordd. Na i ofyn i Eurig i ddweud y geiriau i gyd, gan rhoi pwyslais enfawr o lle mae'r acen, fel bod chi'n cael just un hwb bach. O'r top. Felly, Gareth, Geraint, Mari, Delyth, Angharad, Steffan, Rhiannon, Llywelyn, Catrin, Siwan. Da iawn. Mae gobaith i chi gallu gwneud e. Dyma ni, na i ddangos i chi nawr te. Reit, ydych chi'n cytuno mai fyna dyle'r acenion hyn i fod? Gareth, Geraint, Mari, Delyth, Angharad, Steffan, Rhiannon, Llywelyn, Catrin, Siwan. Dwi'n siŵr eich bod chi wedi cael hynna yn iawn. Ac unwaith eto, yr hyn dip bach na, mae'r acen yn aml iawn ar y sillaf olaf ond un. Reit.
Ble mae'r acen? A dwi eisiau chi roi yn y chat? Neu, na, bydde ddim yn hawdd i chi roi hwn yn y chat. Mae'n haws i chi dweud, dwi eisiau chi ddad fido a dweud lle mae'r acen yn cadair. A dwi dangos i fi ac Eurig eich bod chi wedi deall, dwi'n rhoi bwyslais go iawn ar lle mae'r acen. Maen nhw'n rhoi yn y chat am felly, y cadair yna, mae'r pwys, maen nhw'n ailadrodd y llythyren A. O, da iawn, fel na? Ydy fe'n dangos fel na byddwch chi'n dweud? Gred, beth am y nesaf? Sosban. Rwy'n wedi mynd tro? Ian Frampton wedi pwysleisio'r O yna. Da iawn, sosban. Sosban. Da iawn. Beth am cath? Wel, mae cath yn hawdd achos dim ond un sillafach sydd yn cath, felly mae'n amosib cael hwnna'n anghywir. Beth am ceiliog? Da iawn. Beth am ceiliog? Rwy'n wedi... Ceiliog. Da iawn! Beth am yr un nesaf yma te? Wff, mae hwn yn air hir. Am y neddgar. O, bendigedig, da iawn. Pwy bynnag oedd hwnnw, da iawn. Beth am y gair yma? Dyma air nath T. Llew Jones ddysgu fi, serlog. Am noson yn llawn o ser. Serlog. Serlog. Serlog, yr un cyntaf na wedodd yn gywir, serlog. Da iawn. Beth am y creadur bach yma sy'n helpu Sion Corn? Car. O, marcer llaw. A beth am yr un ola yma? Falle bod stafell weli. Anibedod. Anibedod. Da iawn, yr llais bach ola yna. Anibendod. Arbennig. Wel, i chi medru wneud e. Reit, nawn ni ddim wneud hwnna, achos does dim gormod o amser. Chi wedi gweld hwnna, dyna lle oedd yr acen. Wel, ffrindiau, i ni wedi dechrau cynganeddu. Wel, dyma gyffroes yn dyfeirig. Achos cynganeddu ydy'r peth mwyaf bendigedig yn y byd i gyd. A mae Eurig a fi wedi colli ein holl galon i fater cynganeddu. Di hwnna'n gywir? Do wedi gwirioni'n llwyr. Wedi gwirioni. A dwi wedi rhoi nodau fyna. Oherwydd, dyna beth i ni'n neud pan i ni'n cynganeddu. Creu miwsig gyda geiriau. Peidiwch a phoeni, does neb yn mynd i ofyn i chi ganu, ond pan i ni'n dod â geiriau at ein gilydd mewn cynghanedd, sef y ffordd sbesial mae sydd gyda ni yng Nghymru o roi geiriau at ei gilydd. Beth i ni'n neud ond creu miwsig, creu cerddoriaeth. A hyd y gwyddon ni, does neb yn y byd i gyd yn neud yn union rhywun peth â ni, os Eurig? Na, dyn ni'n unigryw. Dyn ni'n unigryw. Ac os ych chi ryw ddwrnod eisiau ennill cadair fawr, fel nath Eurig yn yr urdd, neu fel neu synen yr Eisteddfod genedlaethol, i chi gallu dysgu sut mae cynganeddu. A wedyn, wehei, i chi ar eich ffordd. Felly dyma ni. Dyma ni nawr yn mynd i'r ail gam. Dwi wedi cymryd y gair seren. Ac fel i ni'n gwybod, mae'r acen ar y gair seren ar yr e gyntaf na. Seren. A be dwi wedi wneud ydy gadael dim byd o'n sgerbwd y gair seren. Ys, acen, Felly mae'r llinell bach sgiwyff na yn dynodi lle mae'r acen. S, acen, Ys, acen, A wedyn, dwi wedi ffeindio gair arall. Sara. Sydd ar un patrwn, yr un sgerbwd a seren. S, acen, Felly mae seren a Sara yn cynganeddu. Oherwydd mae gyda nhw'r un sgerbwd. S acen, S acen, A dwi'n rhoi nhw mewn llinell. Un seren yw ein Sara. Un seren yw ein Sara. A dyna ni. I ni'n gallu cynganeddu. A chi mynd i wneud hwnna nawr, a mae Eurig a fi mynd i fynd â chi fesul cam. Coron. Ec acen, Eurig. Dewch â gair i fi nawr sy'n ar un sgerbwd na. Dwi ddim eisiau chi ddweud y gair coron, diolch, ond dwi eisiau chi ddweud gair arall i fi gyda C acen, Dewch. Reit, C acen,
Cerig. Ffantastig. Gewch chi wneud un arall i fi, cyn bod y plant yn mynd ati. Môr. Wyro, ardderchog, bant â chi yn y chat geiriau yn cynganeddu gyda coron. Mae Eurig wedi cynnig cerig a curo. Os ych chi'n gweld y patrwm, y C, pwyslais yr Caru. gwych. Dwi'n gweld caron yn un, cariad, caru, da iawn chi fyna. Cofiwch dim odli, coron, moron, mae hwnna yn odli, da iawn. Carw, da iawn, ie. Cerdded. Mae cerdded bron a bod yn iawn. Fel i ti'n gallu gweld pwy bod yn wedi cerdd. Does na ddim yn coron, nid corddon yw e, just coron. Ond mae cerdded a cerddi yn ymdrechion arbennig. Cerddoriaeth. Ceisiwch rando lle mae'r acen cerddoriaeth. Felly sgerdded cerddoriaeth ydy ddacen yr. A mae Eurig a fi jyst eisiau acen yr. Dych chi'n gwybod be, ar gyfer y rhan yma, falle wnawn ni just ddefnyddio'r sgwrs, felly peidiwch y gweiddi allan os gwelwch yn dda. Wnawn ni gadw'r dwylo lawr, achos mae yna gymaint o ymdrechion yn dod fewn ar y sgwrs, dwi'n meddwl fydden ni ddefnyddio hwnnw'n unig. O'r gorau. Dwi'n cadw llygad ar y chat yn un, a dwi'n gweld, mae yna rhain da yn dod i mewn, ond nid pob un sy'n cyfateb ar yr acen. Cofiwch am yr acen na, chi dal i gyflythrennu ar hyn o bryd. Cerddoriaeth, ceiliog ac yn y blaen. Ond cofiwch bod angen yr acen a'r yrna, fel yn carwyn, carw, ddim cweit gyda creigiau. Ddim cweit. Gwrandwch lle mae'r acen, acen yr. Dwi'n werth cael ac yr yn sownd yn ei gilydd. Ni moyn acen yr, a dyn ni ddim wir eisiau dim byd yn sownd yn yr chwaith. Ond mae'n swnio i fi fel bod chi wedi ymdrechu'n galed. Dyma i chi restr o rei gallasach i fod wedi cymryd carw, ceirw, ceirios, car, curo, cerys, garys, ceri, gyrru, gari, gor. Ydy hynna'n gywir, Eurig? Oes e? Mwy yn dod? Nawn ni'n bach arall te. Gwallt, gwrach, cawod, cawr. Clywed y ton yn torri blasu'r halen, blawd yn arllwys i'r pair heb orffwys, pobi bara. Dyma'r patrymau, nawr te. Nôl at y cerddi bach sgwennwch chi wythnos diwetha. Os rhywun yn gallu dod â rhywbeth i gynganeddu gyda halen. Ni wedi cael digon o acen yr. Os na acen yn dod i'r meddwl. Helen. Helen! Ardderchog! Da iawn! Halen i Helen. Special. Helen. Helo. Helo! Falle ni wedi helo yn lle helo. Hael. Hael! Ardderchog! Hael! Hael a halen. Mae hwnna'n ddisgrifiad da o'r hael yn mynd mewn i'r môr. Hael yn mynd i'r halen. Da iawn. Heledd. Heledd! O, hael a heledd. A heilwen. Beth am bara te? Os rhywbeth ydych chi'n mynd gyda bara? By ac yn yr. By ac yn yr. Hela. Hela a halen. Special. Da iawn. Beth am by ac yn yr? Os rhywbeth gyda chi fyda tybed? Bara. Berwi. Bore. Bore. Wel, ardderchog. Reit, nawr te. Dwi'n mynd i weld, a mae hwn yn dipyn o dest arna chi. Mae gen i yn y llun yma rhywbeth o goeden a rhywbeth o gorff rhywun, corff person. A mae'r ddau air yna yn cynganeddu, chi'n gwybod. A dwi eisiau gweld pwy all ddod â dau air at ei gilydd yn disgrifio'r llun yma gan gynganeddu. A dwi'n mynd i fod yn dawel nawr. Edrychwch yn ofalus. Mae darn o'r corff gyda ni, a mae rhywbeth o goeden. Beth yw'r ddau beth na sy'n cynganeddu? A peidiwch dweud bys, achos dyw bys ddim werth dim. Na. A gyda ti o dwrn, ti'n agos ati. O, dwrn. Meddyliad, o! Ela, dwylo,
A deilen. Ela, fysa ti fan hyn nawr byddwn ni'n rhoi gwobr i ti. O, deilen mewn dwylo. Hyfryd iawn. A dyna ni wedi creu ein llinell gyntaf o gynghanedd. Un bach tôn ar te. Beth am hwn? Ac i ni di ymarfer hwn yn barod. Beth ych chi'n gallu gweld? Mae cwpa fath o gwch ydy hwnna. Sut mae'r cwch yna'n symud? Wow. Dim rhwyfau, dwi'n meddwl, ar ddiwrnod pan mae awel neu gwynt. Sut mae'r cwch yma'n symud ar hyd y môr, ar wyneb y môr? Cwch creadigol. Dwi'n hoffi hwnna. Ydy, mae yn gwch creu, ti'n iawn. Ond beth ddyle fod ar y prennau yna? So wyn yn byw ar lan y môr? Alan gan... Dwi'n wedi gael pwy fan O, gan Lydia, dwi'n meddwl. Wel, Mae- ti'n meddwl? Mae Mali Jones ar ateb cywir, dwi'n meddwl, yn y sgwrs. Hwyliau. Da iawn, Mali. Hwyliau. Felly mae gyda ni yn y llun hwn, hwyliau. Beth i ni'n gweld i ole yn y cefndir? Beth sydd wedi creu y lliwiau hardd na o air a melyn yma? Mae chydig bach o'i ole yn sgleinio tua'r chwith. Beth yw hwnna, tybed? A mae beth yw e'n cynganeddu gyda hwyliau. Hy, acen, Arged, Dawys wedi gweld hi. Hael. hael. Hael yn yr hwyliau. Neu hwylio tua'r heilwen. Wel, ydych chi'n gallu clywed hwnna, bobl? Felly dyma ni. I ni di gorffen y cyflwyniad, a nawr yn ni'n mynd i ofyn am y cwiz. Ble mae'r acen yn y gair melyn? Ble mae'r acen yn y gair bendigedig? Ble mae'r acen yn y gair pel? Nawr, ter nes yma, byddwch yn ofalus. Pa air sy'n cynganeddu gyda coron? Dyn ni'm eisiau geiriau sy'n odli, ydyn ni, Eurig? Na. A dyn ni ddim eisiau geiriau sy'n dim ond yn cyflythrennu. Beth i ni moyn? Dyn ni eisiau nhw i gyngeneddu. Felly beth bydd rhaid i'r plant wrando'n ofalus amdano fe? Yr acen. Yr acen. A mae'r un peth yn wir am gwestiwn rhif 5. Felly, her yr wythnos, dyma beth sydd eisiau chi wneud dros yr wythnos yma ydy pa eiriau o'r ddau flwch sy'n cynganeddu a'i gilydd. O, mae rhaid chi feddwl yn ofalus fan hyn, ond gewch chi drwy'r wythnos. Beth sy'n cynganeddu gyda babi, darn, a deryn, blodyn a llunos. Pidwch dweud nawr. A dyma'r dewis blawd, dir, diwrnod. Beth yw e? Bob. A llenni. Reit, wel dwi eisiau chi nawr am Eurig yn edrych ymlaen at glywed sut hwyl gewch chi ar rhain. A dim ond un sy'n cynganeddu gyda'r naill a'r llall, felly does a ddim aml ddewis, mae dim ond un. A beth bydd rhaid chi ddweud yw fynd rownd y dosbarth yn meddwl babi, Fi'n sgrechian os darn, ac yn y blaen. Reit? Mae rhaid i chi glywed lle mae'r acen, a dwi'n mynd i ofyn i Eurig y orffen drwy ddweud y geiriau gyda pwyslais mawr ar yr acen nawr. Felly gwrandewch yn ofalus, dyma'ch cyfle chi. Dyma nhw. Babi. Darn. A derfyn. Blodyn. Llunos. A rai nesaf. Blawd. Dyr. Diwrnod. Bob, neu bob, a llenni. Dyna ni. Felly, edrychwn ni man, ac wythnos nesaf byddwn ni'n ymarfer mwy ar acen ac yn dysgu ambell i dric arall am gynganeddu yn dy fe, Eurig. Byddwn. Ymlaen yn fawr. Ac erbyn diwedd y mis, byddwch chi gyd yn gallu cystadlu yn y sefo genedlaethol. A chi mo beth, yn rhoi yw i fod yn archdderwydd, a byddai'n edrych ymlaen yn fawr at weld chi'n eistedd yn y gadair, bydde hwnna'n hwyl. Y person ifancan hanes y byd i ennill y gadair. Bam lai. Diolch yn fawr iawn. Diolch fawr iawn i chi gyd, a dyna ni, wnawn ni weld chi wythnos nesaf. Diolch i chi.